Konsumen bertanya, AC yang bagus itu apa sih mereknya sebenarnya bang? Dokter AC ini menjawab, AC yang paling bagus itu adalah yang paling bagus di antara semuanya itu adalah AC yang sudah terpasang dengan baik di ruangan kita dengan dipasang oleh teknisi yang berpengalaman dan menggunakan peralatan yang betul-betul SOP. Jadi semua AC itu baik ya.